Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. Have you ever wondered which season is the most beautiful in Croatia? Maybe you love the sunny summer days on the Adriatic, or perhaps you prefer the snowy winter landscapes. In today's episode, we'll explore all 4 seasons in Croatia, their unique characteristics, weather changes, and the traditions that come with them. And stay with me until the end, because I'll reveal which season Croatians love the most. The answer might surprise you. Hvala što ste se odlučili poslušati 3. epizodu sezone u godini, Seasons of the Year. U Hrvatskoj imamo 4 godišnja doba: proljeće, ljeto, jesen i zimu. Svako godišnje doba je drugačije i ima svoje posebnosti. Proljeće, spring. U proljeće priroda se budi. Cvijeće cvjeta, drveće postaje zeleno, a dani su sve topliji. Ljudi vole šetati u parkovima, planinariti i provoditi vrijeme vani. Proljeće je također sezona festivala i slavlja prirode. Ljeto, summer. Ljeto je najtoplije doba godine. Temperature su visoke, ljudi idu na more, plivaju i sunčaju se. U Hrvatskoj su ljeta vruća i suha, a obala je puna turista. Puno ljudi kažu da je ljeto najbolje vrijeme za posjet Hrvatskoj zbog preljepih plaža, festivala i živopisnog noćnog života. Jesen, autumn, fall. U jesen lišće mijenja boju i pada sa stavala. Vrijeme postaje hladnije i kišovito. U Hrvatskoj je jesen sezona berbe grožđa i proizvodnje vina. To je vrijeme gastronomskih festivala, ugodnog vremena i predivnih krajolika prekrivenih zlatnim lišćem. Zima, winter. Zimi pada snijeg, dani su kraći i hladniji. U Hrvatskoj slavimo Božić i Novu godinu, a mnogi ljudi odlaze na skijanje u planine. Zima u Hrvatskoj je čarobna, posebno u gradovima poput Zagreba, koji organizira jedan od najboljih božićnih sajmova u Europi. So, which season do Croatians love the most? According to surveys and local opinions, ljeto, summer, is the most popular season in Croatia. Many Croatians enjoy spending time at the coast, swimming, sunbathing, and relaxing with friends and family. But proljeće, spring, is also a favorite for its mild weather and beautiful nature. A što vi mislite? Koje je vaše omiljeno godišnje doba? Do you prefer the warm summer or the cozy winter? Let me know in the comments. Nove riječi. New words. Proljeće, spring, ljeto, summer, jesen, autumn, fall, zima, winter, priroda, nature, cvijeće, flowers, drveće, trees, temperatura, temperature, turisti, tourists, obala, coast, lišće, leaves, vrijeme, weather or time, berba, harvest, snijeg, snow, božićni sajam, Christmas markets. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi.